Witam serdecznie wszystkich moich widzów. Dziś wspólnie z Tomkiem Klimczakiem przygotowaliśmy dla Was materiał związany z opieką weterynaryjną o gołąbkach. Także dziś poruszamy tematykę kokcydiozy u gołębi, trichomanadozy oraz kuracji, możliwość przeprowadzania kuracji ziołowych i omówienie środków ziołowych stosowanych w hodowli gołębi, zioła w odrobaczaniu gołąbków. Także posłuchajcie, co na ten temat ma do powiedzenia Tomek Klimczak. Zachęcam do oglądania, komentowania, dawania łapki w górę i subskrybowania kanału. Jeszcze coś powiedzieć o profilaktyce i kokcydiozie gołębi, jakimi tam to duży problem jest? Czy z kokcydią jest problem tylko w czasie lotów, tak? Poza lotami praktycznie nie. Też to nie jest takie oczywiste, bo czasem się zdarza tak, że ktoś przychodzi, bada gołębie, jest dużo tych kokcydii, a gołębie lecą świetnie i widać jakoś to nie przeszkadza strasznie. Może na dłuższą metę by to faktycznie działało. Znaczy raczej wydaje mi się, że też profilaktycznie trzeba albo w miarę regularnie badać, albo po prostu przynajmniej 2 razy w sezonie sobie zrobić jakąś tam rozpiskę i przed jakimś tam krótszym lotem na tę kokcydiozę coś podać. Albo jakiś toltrazuril, czyli ten Bicox, czy tam Endocox, czy Dozuril, czy Zuritol. To są teraz te środki właśnie, bo to już jest dużo tych generyków, nie? Już nie jest tylko Bicox, tylko są też inne preparaty z tym samym substancją czynną, albo jakiś preparat z Amprolium. I wydaje mi się, że tych preparatach na bazie sulfonamidów tego raczej nie stosuje, bo to słabo działa, ale mówię, albo Amprolium, albo ten toltrazolil można podać spokojnie. W niedużej dawce, żeby tam nie tego toltrazolilu tam 2,5% to podaje tylko mililitr na litr, 2 ml. Od razu najlepiej jakąś osłonę na wątrobę i spokojnie można No tak samo pewnie rzęsistki to też profilaktycznie trzeba czy badać, czy... Tylko, że rzęsistki z rzęsistkami nie jest aż taki problem. Jeżeli są gołębie zdrowe, to wydaje mi się, że mniejszy jest problem z rzęsistkami, niż by się nam wydawało. Że po prostu jest tak, że nawet te pojedyncze rzęsistki są dopuszczalne, gołąb z tym nie ma problemów. Bardziej one się tak jakby nasilają tak jakby w warunkach przy innych chorobach. Na przykład, nie wiem, mamy gołębia, który ma katar, to automatycznie ten gołąb ma też przeważnie masę rzęsistką w wymazie z wola. Jeżeli już jest chory na coś innego, to te rzęsistki tak jakby dokładają się do tego. Natomiast jeżeli są ogólnie zdrowie utrzymane, to z tym rzęsistkami nie ma problemu. No to co byś powiedział, doradził na temat właśnie takiej profilaktyki, w sensie i żeby te gołębie były w dobrych warunkach trzymane i takie, żeby zapobiegać tym chorobom już w taki naturalny sposób, czy właśnie tej jakbyś zalecał jak gołębnik, jak powinien być właśnie przeciągi, nie przeciągi, dużo powietrza, mało powietrza, tak jakby... Powietrza dużo, ale nie było przeciągów. To jest właśnie taki trudny temat. Znaczy to jest takie do pogodzenia, nie? Bo im więcej świeżego powietrza, tym lepiej, ale przeciąg jest bardzo niewskazany. Nie powinno być żadnych przeciągów, bo to te gołębie, znaczy i te katary są i czasem potrafią polewać też gołębie, jak jakiś gołąb ma jakąś celę gdzieś tam przy wylocie i zawiewa na niego, to też często polewają. Aczkolwiek to też jeszcze jest inny problem, bo teraz też w zimowym sezonie jest pełno telefonów, że ktoś tam ma na przykład jakiegoś 1 czy 2 gołębie, samce przeważnie, które polewają. I wszystkie inne gołębie są zdrowe, a ten 1 czy 2 tam polewają. To żeśmy mówili tak, że te gołębie nie są przeważnie chore, to czasem u gołębi w każdym stadzie się trafia taki gołąb, prawdopodobnie to jest jakiś, nie wiem, przechodzi jakiś stres, swego rodzaju stres z powodu tego, że jest rozdzielony, nie wiem, od samicy, czy nie wiem, że trudno powiedzieć, ale zawsze to jest tak, że przychodzi sezon zimowy i masa hodowców ma problem z 1 z 2 samcami, które zimnie leją. I to jest tak. I później łączy go na wiosnę w parę i on przestaje. I także to nie jest to choroba, aczkolwiek jest to takie zjawisko dość powszechne, bo widzę po tym, że rok do roku na przykład przychodzi listopad, grudzień, jest tych telefonów co najmniej kilka. Wszystkie fajne, zdrowe, a jeden tak, mi a jeden gdzieś tam leje. No i raczej bym się też tym nie przejmował jakoś strasznie, bo wychodzi na to, że po prostu ten typ tak ma, nie? Taka jego uroda. Taka jego uroda. Chociaż wiem, że to denerwuje, bo czasem potrafi mieć tę dukle całą zlaną i wiadomo co, wszystkie są w porządku, a ten jeden Do zbadań wychodzi z tej kokary, tak, że tam nic nie ma. Dokładnie, nic się mu nie dzieje, a ten. No, też były takie przypadki, że tam później się okazywało, że przyczyną było, że gdzieś jakiś tam przeciąg był akurat na jego terenie. Także dużo powietrza, bez przeciągu, nie za duże zagęszczenie tych gołębi, im luźniej to lepiej, od robaczenia i szczepienia.
A jakaś profilaktyka ziołowa, tutaj To ja- witaminy, minerały. Znaczy, tam nie ingeruję w to, co hodowcy podają, bo tego jest bardzo dużo. No zioła na pewno są dobre na dłuższą metę przy regularnym stosowaniu. Bo właśnie odrobaczenia, te środki ziołowe na odrobaczenie i te To wszystkie. się nie ma za bardzo co się wierzyć w to jakoś strasznie. Znaczy, powiedzmy tak, może to ograniczać ilość pasożytów, ale także w tym odrobaczymy to raczej w to nie wierzę. Czyli jakby profilaktycznie, że jeśli się już coś dostało do stada, czy żeby się ciężej dostało, to bo w czasie lotów ciężko Tak, może odrobaczać. ograniczać, ale Taka profilaktyka, że na ten czas lotu odsunąć to trochę pomóc, to w ten gdybym miał styl. pasożyty, jakbym wiedział, że mam, to jednak sięgnąłbym po jakieś lekarstwo, nie dałbym ziołowym preparatem na odrobaczenie. No, bo inaczej tak, no albo wychodzę z założenia, że mam, no to leczę, a podaję zioła po co te zioła daję na odrobaczenie, nie? Bo stwierdzają, że nie wiem, liście orzecha włoskiego, jakieś tam No mówię, protycze, może coś tam piołuny działa. działają, nie? Kiedyś Albo tutaj jakieś piołuny, wrotycze, to działają, liście, choćby sam czosnek. Znaczy nawet kiedyś mnie taka klienta mówi, że jak był w jego młodości, że psy się odrobaczało, szczeniaki, czosnki. Czosnkiem. Zdawało się czosnek i normalnie, że faktycznie robaki wychodziły. Także inaczej, ja nie mówię, że to nie działa nic, że to może faktycznie jakoś ogranicza, ale w przypadku jak mamy Czy mówisz tak, wyjdą robaki, no to znaczy ten czosnek zadziałał, ale nie twierdzi, że to przyusunął zabiło wszystko. No dokładnie, nie? Natomiast to jeżeli chodzi o te preparaty, akurat w kwestii odrobaczenia, natomiast w kwestii tych takich, czy jakiś tam natrawienie, czy tam na przykład na bazie tego tymolu, to dużo preparatów jest takich przeciwbakteryjnych, to jak najbardziej takie naturalne ziołowe. Nawet też używam przy leczeniu tych chorób młodych, to też nieraz jest tak, że daję jakiś tam łagodny antybiotyk, jakiś zawsze osłonę na wątrobę i nieraz jeszcze jakiś ziołowy taki preparat przeciwbakteryjny, czy taki ten typu na adeno, nie? Taki mieszanka jakichś ziół na adeno, no to jako wspomagające takie leczenie jak najbardziej. Nie? No bo jest tak dwa fronty, powiedzmy. Jedni uważają tylko chemia i zioła w ogóle nie działają, a są hodowle, to na przykład, że promują, że tylko zioła im to wystarczy. Znaczy wydaje mi się, że na samych takich ziołach, no nie wierzę, że ktoś tylko same zioła podaje i nie zdarzy się mu nic tam podać jakiegoś takiego cudzysłowie chemicznego, nie? No coś tam zawsze te lekarstwa jakieś trzeba Może dać. to ograniczyć. Tak? Można to trochę tym ograniczyć, ale są takie sytuacje, że po prostu nie ma wyjścia, że trzeba jakieś No bo lekarstwo są zioła podać. na grzyby chociaż, nie? No ale no, na przykład ile trzeba podawać, jak długo jakiś preparat przeciwgrzybiczy, żeby mieć taki efekt, jak podamy nystatyny, na przykład 3 dni czy 5, nie? To trzeba 3 tygodnie dawać jodek potasu, żeby mieć efekt jak 3 dni nystatyny. Mhm. No bo na przykład jak ktoś podaje, nie wiem, sorbinian potasu, to już też jest jakieś tam lekarstwo, nie? Tak. Także zioła na pewno działają, aczkolwiek wymagają dłuższego tego okresu podawania. Wydaje mi się, że trzeba jakąś równowagę znaleźć. No nie może takiej skrajności, że tylko sama chemia, nic tam żadne jakieś ziołowe preparaty nie dają. Są fajne, różne złożone wyciągi gotowe, że sobie tam nalewamy i nie ma to jakichś też problemów podać, ale też trudno wierzyć, no nie wierzę w to, że ktoś na przykład mówi, że tylko podaje cały czas zioła i nigdy się mu nie zdarzyło nic chemicznego podać. Nie? No bo są mieszanki, no te zioła w pewnym sensie działają, no bo choćby jakieś herbatki, skór, no widać po samym kale, że ten kal się związuje, biegunki się zatrzymują. Tylko często jest tak, że zmienia to smak wody, te gębie piją mniej po prostu. Znaczy większość działania tych takich nie mówię, że wszystkich, ale dużo tych preparatów ziołowych, szczególnie takich intensywnie pachnących, to po prostu jak wlewamy to do wody, gołębie czują, że tam ten smak wody jest coś nie taki i nie piją mniej. Jak piją mniej, to automatycznie kał jest lepszy wtedy. No a to jak na przykład belgijskie herbatki takie się podawało, no i one potem po jakimś czasie puch zyskują, ale zalecali nie podawać w zimę, bo za szybko formę złapią, czy coś takie było. Na pewno coś to daje, nie? No to nie mówię, żeby tego nie podawać, tylko że po prostu w przypadku, jak już mamy jednak tam jakąś chorobę, te robaki czy coś, no to jak są robaki, to byłby sceptyczny do tego. To żeby je ziołami leczyć, to bez sensu. Żeby troszkę przytrzymać na przykład rozsiewanie tego na gołębniku, to już by zadziałało, bo się to wolniej na przykład rozniesie. Może to na przykład w sezonie młodych jest krótki, pomóc, opóźnimy o tydzień, 2, zanim będzie trzeba. Znaczy najbardziej jestem zwolennikiem tych ziołowych preparatów, ziołowych mieszanek, taki właśnie na ten układ pokarmowy. To chyba najlepsze. To najbardziej takie, do trawienia. Co sam stosuję też, nie? Czyli takie preparaty właśnie, mieszanki ziołowe, czy wyciągi takie ziołowe na ten układ pokarmowy, bo to
Oczyszczanie nerek, wątroby. Znaczy to tak, bezwzględnie. To są też jakieś ziołowe wyciągi, jakieś tam właśnie z karczocha, z bolbo, z lizyny. Nie? Lizyna tam jest w tym najczęściej, ale to jest inny tak jakby temat. Aczkolwiek tutaj jeżeli chodzi o te takie, mówimy tak, leczenie przed ziołami, nie? Leczenie Tak. ziołami, bakteryjnych chorób czy wirusowych, no to jest, mówię, choroby układu pokarmowego, czyli szczególnie trzymanie w ryzach tych bakterii coli, nie? Które zawsze mają głębie. I teraz jakoś, żeby nie będziemy dawać cały czas jakiegoś antybiotyku na te bakterie coli, a nie da się ich wytępić. Po prostu każdy gołąb te bakterie coli ma i to są normalne bakterie, które nie trzeba tego leczyć. Zawsze po prostu te bakterie coli u głębi są. I tutaj, żeby tak ograniczać ich namnażanie, no to właśnie takie preparaty ziołowe tutaj właśnie Które działają na coli. tak, czy jakieś tam mieszanka, czy sobie taki zakwaszacz, jakieś wyciągi z ziół do tego. Przepraszam, to są jakieś złożone preparaty. Najczęściej właśnie mają tam nazwy jakieś adenokoli, coś takiego. Nie, tylko mówię o ziołowych. No ziołowe. A ziołowe preparaty, żeby ograniczały te problemy z drogami oddechowymi? No to niestety, znaczy też są, też na pewno można podawać, też na pewno jest takie dodatkowe wspomaganie, ale też, żeby tu jakieś spektakularne efekty były, to trudno. No wiadomo, że na przykład ułatwia odskrztuszanie, no tylko tu jest wszystko, można zamgławiać, można tam różne rzeczy robić, tylko no tutaj z tymi oczami jest nietypowa sytuacja taka, że to nieraz nie schodzi to niżej, nie jest to taki typowy katar, jak były kiedyś. Nos załzawiony, gdzieś tam lało się z tego, z nosa się leje katar, ropy brudne, jakieś tam brązowe, dziób otwieramy, tam jakieś żółte naloty, tylko wszystko się ogranicza do samych tych spojów. No go wygląda ok, tylko no właśnie przy koszowaniu nie powiem, że hodowcy celowo chore przynoszą, po prostu nawet było tak, że w klatce stwierdzili, że mi się pobiły gołębie. Mówię, kurczę, podziubały mi się, że mruży mi oko. No, a koledzy, którzy już wiedzieli, że w okolicy występuje problem z oczami, no to się śmiali, mówi, miej nadzieję, że się tylko podziubały, czyli już po locie się okazywało, że mówi, nawet nie zauważył, że jak przyleciały z lotu, mówi, faktycznie taki pierwszy objaw był taki, jakby go dziubnął w oko, coś mrużył, coś to, nawet hodowcy, i to dobrze, nie pozauważali, bo to tak z dnia na dzień następowało, że dziubnął się, nie? Dziubnął się, a tu się okazało, że za 2-3 dni mówi, kurczę, ja nawet nie wiedziałem, a już mamy chore, nie? Że to się rozsiewało. Czyli oczyszczanie tutaj wątroby, nerek tymi ziołami, tak by takie oczyszczające rzeczy to tak, a takie stricte lecznicze rzeczy to jakby tutaj... Znaczy profilaktycznie jak najbardziej podawać, aczkolwiek jak już są chore, no to wydaje mi się, że trzeba już... Znaczy jak mówisz, jak wiesz, że masz robaki, no to już chemia, nie? No. Znaczy inaczej, po prostu najmniej wierzę w te zioła w przypadku właśnie robaków, bo może źle żeśmy mój sceptycyzm się wziął z tego, że zaczęliśmy podejście do ziół od tematu robaków. Tak, tu jesteś, no. A akurat w przypadku ziołolecznictwa przy robakach jest najbardziej sceptyczny. Bo uważam, że jest to taki temat, że te preparaty są skuteczne, bezpieczne, skuteczniejsze na pewno niż te ziołowe. Nie ma też przeciwwskazań, żeby można podać w sezonie lotowym. I tu akurat nie widzę tak jakby za bardzo alternatywy do tego, żeby to podać. No chyba, że może, nie wiem, w jakimś takim stadzie, gdzie, nie wiem, głębiej byłby gdzieś na wolierze, byłby jakiś masakryczny problem z tymi robakami, że cały czas by nawracało, nie? Że co badamy, to cały czas te robaki nawracają i są masakryczne jakieś ilości, no to tam faktycznie można by było takie wspomaganie, że na przykład, nie wiem, odrobaczamy 5 razy do roku i jeszcze do tego dajemy jakieś te zioła ograniczające. To tu bym to widział faktycznie zastosowanie tego. Jako wspomaganie. Jakie wspomaganie normalnego leczenia. Tak, normalnego leczenia w takich stadach, gdzie mamy duże problemy z tym. Natomiast tak, że no, nie wiem, nie mieliśmy nigdy robaków, a profilaktycznie dajemy zioła na odrobaczenie. No to tego raczej nie. A to tak zapytam, są na weterynarii jakieś takie wykłady, znaczy zajęcia właśnie z ziołolecznictwa w sensie u zwierząt, czy w ogóle... Mało tego jest, raczkuje to raczej. To raczkuje. Dopiero to się wprowadza. Znaczy inaczej, dopiero to. Unia po prostu pozakazywała niektóre leki, wiele leków zakazała z tych substancji czynnych i w pewnych przypadkach nie było innego możliwości leczenia jak leczenie ziołami. Cofliśmy się po prostu 100 lat do tyłu, nie? No i trzeba było po prostu wrócić do tych ziół, gdzie mieliśmy na przykład fajne leki, które działały, ale zostały zakazane, no i trzeba było wtedy szukać jakichś, na przykład, nie wiem, tak, na przykład zakazano stosowanie metronidazolu na przykład u indyków na histomonadozę. No, a histomonadoza oczywiście dalej jest. I na przykład
Na Ukrainie można stosować ten metronidazol, ale w Unii Europejskiej nie można. Aha, No i my leczymy oficjalnie ziołami, histomonadozę, a gdzie indziej się leczymy metronidazolem dalej. czyli po prostu wycofali leki i trzeba to zastępować ziołami, bo w jakimś stopniu jednak działają. Tak, no dokładnie. No, w jakiś stopniu działają, na pewno nie tak jak wcześniej. Działają lepiej niż nic nie powiem. Znaczy bardziej, może faktycznie tutaj jest, tu akurat w tym przypadku, no chyba po prostu faktycznie dają cały czas na przykład profilaktycznie te zioła, no bo jak już wybuchnie ta choroba, na przykład ta histomonadozol tych indyków, no to już koniec, no bo nie ma leczenia takiego przyczynowego. Nie? Zakazane zostało leczenie. Aha, czyli jakby tylko można ratować się, że to coś pomoże, Lepiej zwiększać profilaktycznie, odporność tak. tymi ziołami, takie rzeczy, a na przykład Twoja wiedza na temat działania propolisu na grzyby, bo to też taki to produkt dość popularny w leczeniu. Trzeba by to było sprawdzić. Nie? No, trudno, znaczy tak, to jest... Nie bawiłeś się w badanie skuteczności ziół, to akurat... Trzeba by nie było masz... zrobić tak, znaczy propolis akurat nie, trzeba by było zrobić tak, że przychodzi ktoś, kto ma grzyby, podaje propolis, badamy drugi raz. No to można by było kiedyś z ciekawości zrobić, natomiast sceptycznie jestem do tych preparatów właśnie ziołowych, też na przykład na te kandydiozę na przykład, nie? Bo wiem, jak hodowcy podawali na przykład jakieś tam, bo one przeważnie są jakieś wyciągi ziołowe plus jodek potasu, nie? I wiemy, że to działa na te grzyby, faktycznie ogranicza tam. No ale były takie sytuacje, że ktoś przychodził, miał grzyby, podawał tam jakiś ten preparat ziołowy na te grzyby, przyjeżdżał za jakiś czas, no nie wiem, czasem to się tak zaraz nystatyną, na przykład musi podwoić dawkę, bo ktoś miał grzyby, podawał nystatynę, przychodzi dalej są. I na przykład dawkę robimy dwukrotną. Ale z tymi ziołowymi preparatami tak często było na grzyby, że ktoś miał grzyby, podawał ziołowy preparat, przychodzi do badania i dalej były w takiej samej ilości jak były. No, bo to jest tam bardzo duży zwolnienniki ziół i wiesz, te badania, które są podawane, też naukowe, no, stwierdzają, że coś tam, że działają, niszczą, nie? I także medycyna ludowa, która i też jakieś robaki i tak dalej, więc dlatego to jest taki temat ciężki, nie? Czy no sam nie robiłeś badań, nie możesz się powiedzieć, działa, nie działa, bo jakby nie badałeś tego, no leczysz. wszystko to jest takie trochę subiektywne. No tu bardziej są takie każdy lubi takie efekty spektakularne. No dzisiaj daje lekarstwo, jutro jest gołąb zdrowy, nie? Tak. No, a tutaj raczej tak się nie ma takich efektów. Że na pewno one długotrwałe działanie i wtedy jakby długotrwałe podawanie i chociaż też są zalecenia, 2 miesiące podawać, potem zrobić przerwę, nie? Bo to też nie jest tak z ziołami, że oni tam... No, ja bym to dobierał do konkretnego przypadku, czyli nie wiem, mam problemy z tym układem oddechowym, z tymi drogami oddechowymi, na pewno nie zaszkodzi dodawać jakiś preparat, podawać na oczyszczenie tych dróg oddechowych, nie? Na tej jelitowe sprawy, no to bezgenietowe ja sam tak samo podaję, bo to, no z tym jest zawsze problem. Przy lotach, nie wiem, tak samo przy tych gębach starych, zawsze te bakterie coli trzeba trzymać w ryzach, to lepiej takie preparaty podawać. Z tym odrobaczeniem tam jest stada, Na gdzie... rzęsiska też są niby jakieś preparaty ziołowe, no bo jest cała stado firm rozwiniętych, powstało i polskich, i zagranicznych, które tam mają preparaty ziołowe, szeroki asortyment, no i pisze na rzęsiska, na koksydiozę, Każdy sobie może dość dobrać i stosować, nie? To też nie jest do końca moją rolą tutaj, że rolą lekarza też jest taki, bardziej tam my się musimy skupić na leczeniu. Badanie, jakiś tam ten program szczepień, takie ramy, żeby ten hodowca miał te gęby zdrowe. A później jak on sobie to poprowadzi, w którą stronę, jakich tych środków tam będzie, tych takich, jak będzie sobie to... Ty masz skutecznie wyleczyć, a skuteczne, szybkie leczenie jest antybiotykiem, środkami, szybko odrobaczyć. Jakby to wiesz, że ma skuteczne, wiesz, jakie masz środki do wypróbowania i jakby na ten temat... Tak, bazujemy na jakichś takich rzeczach, które... jak ktoś idzie na przykład do lekarza ludzkiego, no to też on nie wyciąga mu ziół jakieś, teraz takie, albo czasem są tacy lekarze, jak dzieci leczą. Coś się jedzie z dzieckiem przeziębionym, to z innym syropem się wraca, no ale w końcu się najczęściej to i tak kończy później jakimś antybiotykiem na koniec. No bo taka jest tendencja, żeby tych antybiotyków nie używać. No ale wiadomo jak to jest, nie? Jeden syrop ziołowy, drugi syrop ziołowy, trzeci nie pomaga, na koniec dajemy antybiotyk, nie? A w ogóle teraz to się już tak dzieje, że nieraz jest tak, że jakoś czasem tych antybiotyków tak nawet się jakoś u ludzi na przykład, nie? Że opóźnia się to podanie i później jest tak, że już albo jest gorszy ten efekt, albo czeka się nie wiadomo na co, że później tak na koniec się daje ten antybiotyk, tylko jeszcze się tych kilka dni straci, nie? Dziękuję wszystkim widzom za uwagę. Krzysztof Trzaskalik oraz Tomek Klimczak. Przy okazji zapraszam tutaj na stronę z Wiejskiego Boru, hodowla owczarka niemieckiego.
prowadzona przez brata Tomka Klimczaka, Waldemara Klimczaka. Kto zainteresowany hodowlą psów, to zapraszam. Też można zobaczyć ciekawe zabawy z pieskiem. Dziękujemy za uwagę. Dobry lot.